Bir tuğanım görörümde kuanarım, aralıkka alыстаса mezgil ötpöy sağınarım demekçi. Isıgata rayonuna karıştı Epkin ayılanın turgunu. Ardaktu Baykevіз Айтбекті 13 ноябрь 46 жаш өздік майрамы менен куттуктайбыз. Кунарыңыз азайбасын, кут береке качпасын, кубанычтар куюлуп кучаңызга батпасын. Жакшылыктар күн санап келе берсин, жакшылыгын жаратканын бере берсин. Сизге бүркөлбөгөн манай, түгөнбөгөн таалай, узак өмүр, ачык көңүл, бакубат турмуш, бактылуу жашоо каалайбыз деп Ниаган шаарынан карындашы Гүлмира Гүйоласы Марс жана жиендери куттукташат. Bir tuğanım şam çırağıbülündüm, bir atadan bir eneden töröldüm. Ak sütüngdü bizge bergen atene, bize bügüp tamanından övürmün. Askas o bir tuğanım, sensin bağım, bey bolsun dayım, ömür canım, bey bolsun dayım, ömür canım. Bir tuğanım darağımdın tamırı, tündügümden günde yağıp jarığı. Kayda barba, kanday ömür geçirbe, siler menen jürögümdün jarını. Askas o bir tuğanım, sensin bağım, bey bolsun dayım, ömür canım, bey bolsun dayım, ömür canım. Sepken baylık öngdü nuruңан, başka da çok merimine cılınam. Silerge dep saktap koygon tügöngü,